I thulu pan pan kik zel ni. I hunkhenna i Lai Siangtho bulpih paipih teng pen Thuhilhsia hunkhenna ci phot hang i maw, hunkhenna. Thuhilhsia lian 3 a neu 1 ah, hih leitunga piang hun khempeuh Pasian seh bangin piang hi. Agenda suaipa Topa hi na, aman kuamah dong lo a, a sep hi lel hi. Ei zong mi cing sam sese kei. Korin masa 15:23 ah mi khempeuh in ah amau hun bang ciat zui ding hi. Adam khang pana piang khempeuh, vanthak dong a piang khempeuh, mi khempeuh in ah amau hun bang ciat zui ding. Tua amau hun bang ciat zuih ding sungah mi khat ciat in ah suah hun nei, nuntak hun nei, si hun nei, thawhkik hun nei, thukhenna thuak hun, hih teng pen mi khat ciat i Satan hi ei. Tua tak i a nungta laitak ci phot ni. Si ngeingei ding hun khat tak ciang thokik ding, thukhenna thuak ding. Tua thukhenna pen vatical mun bangzah om a, thawhkikna hun bangzah om a, kei koi lai hun tengah, kei koi lai kawngta ding ding cihte i telsiam nadinga a kitangsam den thu hi Pasian mai-ah. Timote ka nau aw, ci e, Timote tunga Paul in ah thuman thutak a manta na khentel theih nadingin nakpi takin ah hong hahkat in. Na pawlpi mite mai le Pasian mai-ah mi deihhuai mi nong suah zawh theih nadingin thuman thutak a manta khentel thei in, cih thu hi. Paul uh thugente man hiam, man lo hiam, a kipilsak mahmah Greek mipilte in ah na na sit tel in ah, Sawltak 17:11 ah, Berean khua pawlpi mite in Sawltak Paul thugente man hiam, man lo hiam, man hiam, man lo hiam, nisimin Lai Siangtho tawh study work bawl hi, sintel study work bawl hi. Hih thute a na don kha lo kha, Topa sung lai-a mipite i thudot pupi, Farisaite le laithei siampi pupite in na na don lo kha i tam a, Topa Jesu in na na nuaisim pian ei ve maw? Luka 12:56 ah, note vantung gam dakto sin uh a bangteng mu na uh a. Tuni in ah vantung gam dakto leu cin nisuak, vantung gam dakto leu cin huih nung ding, guah zaw ding, meikai ding, khua pha ding cihte theithei buang lo nei uam? Bang hangin Pasian tawh na kiciamna tua tak sun hiam, zan hiam, bang hang thei lo thei na uh hiam? Sun zan kigawm ni khat ah i se hi ei. Ei a ding nai 10 nai 4 hi ei. Pasian calendar piancil Lai Siangtho sei muh bangin ah ni 7 ni in Pasian tawlnga in ah ni 8 ni 9 kisim nawn lo. Khat. Pasian calendar zan nitak lam masa tawntung in ah sun tawh tawpin ni khat mah hi in ah, Pasian ni khat sungah Late 90:4 ah Topa muhna kum tampi, kum tul tampite bei tak ciang zan hi zan a khat lo khat bang bek hi cih thu hi in ah, Peter nihna a lian 3 a neu 8 ah, Topa muhna, ute naute thu khat mangngilh kei dih un. Topa muhna, Topa maitangah kum 1000te ni khat hong bang lel ding a, ni khatte zong kum 1000 hong bang thei lel ding cih thu khat mangngilh kei un. Kum 1000 ni khat calendar le nai 10 le nai 4 calendar ni khat tegel bel kitana uh pha lo hi lo kilawm mai va, Pasian calendar ah ni 7 ciang bek kisim. Ei calendar bel 1750 khawng pana England ten Kawlgam le India gam kigawm hong uk zawh theih nadinga hong bawl calendar hi na, Pasian pa sala vantung pana hong khak calendar hi lo veve maw? Tua hi phot e. Hih thu sungah leitunga piang hun khempeuh Pasian seh bangin piang hi. Mi khempeuh in amau hun bang ciat zui ding hi. Nangma hun ding thei in. Tua teng hi photphot dih. Hih la Farisaite le laithei pupite tungah cih bang dan in ah, vantung lam dak sin aw bangteng mu thei nei uh a cih dan khat in ah, vantung lam dak to leng Lai Siangtho dan bangteng mu thei hiam cih leh, nitak sol hong suah ciang, ni zan lam kipan ta ei cih kigen thei maw? Tua takte khua hong mial, tua takte kha hong suak, kha hong tum. Tuate zingsam hong neh takte zingsol suak, ni hong suak, ni hong tum. Hih teng hi phot dih. Hih pen Pasian a lampang ci ni. En Pasian calendar pen ei leitung lampang panin ah a Lai Siangtho mah tawh i mat theih nadingin ah Bethlehem ah Jesu hong suah laitakin ah mipilte hong zuih aksi pen nitak sual hi a, Gamvana 24:17 ah Jacob suan sung pan a pusuak aksi a ci a. Aksi nautangte thu kigen lo ahih manin ah Mate lian 2 a neu 2 ah ama aksi nisuahna lam pan ah ka mu zo uh hi. A bia ding kong pai uh hi, ci-in Jesu suahna aksi in lamhilh ci phot ni. Tua leh mipil teng tung, mipilpa Gaspar in ah hih naupang nupa pen kumpite kumpipa, Topate Topa hi ci-in ah kham tawh in ah bia. Mipilpa Melchior in hih naupang nupa pen tu mahmah in ah mihingte le Pasian kikal a apat a phisak den siampipa hi ci-in ah paknamtui pazoh long puanap za tawh in ah bia. Mipilpa Balthazar hih naupang nupa pen mawhna sunga si mite mawhna pan a lahkhiat in sihna thuak ding mihing tapa mah hi ci-in ah singlamteh tungah sih khit takteh luangzut nading muza sathau namtui tawh na kibia hi. Muza pen a si thei mihing tapa cihna hi a, paknamtui pen siampipa cihna hi. Kham a biak, kham tawh piak pen kumpipa cihna hi. Hih teng pen Bethlehem a hong suah phet a kipan a kiminvuahna ci pah ni. Nekkhawm nek ciang zong kei nong phawk nong Topa Jesu in ah, kei nong phawk nong zong na hi un ci ei va. A Jesu in a kei a cih pen a gumpa hihna, a siampi hihna le a kumpi hihna phawk a zat pen sacrament sang kici hi ci-in a ciamteh hang ei. Bethlehem pan a kum 30 khit takteh singlamteh tungah hong kikhai. Amah bek kikhai lo, misuam nih tawh. Hih misuamte koi lai pana misuamte hiam cih leh Bethlehem pana galtan Egypt gam valalin lamkal ah damiah taih tuak ahi. Hih damiah tengel pen Dumas le Sila te lawmta tawh kikhai khawm. Topa Jesu singlamteh tung sih hong thah tak mawk takteh Pasian le i te zah mi buppi kizopna kitat ahih cianga khuamial hi ci. Khuamialna Lai Siangtho Mate 27:15 tawh khuamial in a 10 pan nitak nai 3 dong khuamial ci phot ding. Sihna pan thokik ni 40 le a tam lai in ah tua hun sungah kilang kawikawi, a sih khit takteh, a thawhkik khit takteh kilang kawikawite napi in ah Judah mipite in a up theih loh nading a hancingte sumpi tawh kiguai in a hancingte in ah bang ci uh hiam cih leh ka ihmut kal un ah a nungzuite a luanggu hi cih tawh mipite khem zo in tuni dong Jesu cih bang um thei nai lo. Tua hanga Judah mite le Pasian kizopna khuamial hi ci. Tua khuamial pen ma gospel bu lite in ah 10 pan nitak nai 3 dong khuamial a ci hi napi in ah um thei nai tuan lo ahih cianga tua khuamial pen tawmvei kizom to lai hi ci Paul in ah Rom 11:25na ah hih tawmvei khuamial kizom to lai hun sungah no Gentile-te gupna ngah thei zah ding sazian na dim masung uh i te zah mite tung tawmvei khuamial hi cih thuthuk na theih loh khak deuh ka patau hi. Thuthukpi ahi ve pen. Tawmvei khuamial pen kum 2000 le kum 19 a cing ta hi. Tun khuavak hi kici nai lo ci phot ni. Topa vanthuk kahto ding takteh si Jesu in 11te sawl a, leitung khempeuh lungdamna thu gen un ci ei. Singlamteh a kiphuh ma in ah Topa Jesu in ah 12te sawl a, i te mite tungah gen un ci-in ah, Gentile-te le Samaria mite kiang gen kei un ci-in. Hih gospel-te gel kibang lo ahi ve leh. 12te sawl laiteng i te zah mite sung bek gen un. Gentile-te le Samaria mite tung gen kei un ci hi. Hih gospel pen kingdom gospel, vantung gam lungdamna ci hang. Hong gen toto in hong sang thei tuan lo ahih cianga Mate 13:13 tawh kingdom gospel kitum ta ni a kong kikhak ci lian mawk in. I vantung gam a kong kikhak phot dia. Hih lai gen nai loh tum khat cian pen Mate 14:15na cian phot dia. Vanthuk kahto ding tak ciang lai leitung khempeuh ah ci-in ah 11te sawl ahi ve maw. 11te sawl. Khat absent ahi ve. Tua absent pa pen Zote siapa khat in tua Judah siaka Zote piaupuau mahmah. Ei Topa Jesu ei lehaksak pulong piaupuau. tua pa pa nawn lo hi cin, 11te a sawltakte leitung khempeuh ah ci ei ve. Minam a deidan nawn lo gospel hong kikhungkhia in ah, vantung kahtoh khit takte tua gospel gen ding a hiang pai pah nai lo ding. Vantung va kah phot ding, Pa kiang pan Kha Siangtho kong sawl le tua hong tun takte kipan pan un. Vangliatna ngah nute. Vangliatna ngah ngen Pentecost a mi 3000 hong pianthakna tawh pawlpi tangthu hong kipan in ah, tua tawh gospel hong kipan in ah tuni dong a kiom to suak hi. Hih leitung khempeuh kigen ding minam a deidan lo gospel pen Sawltak 20, 24na hehpihna lungdamna kici leuleu. Sawltak 20, 24na hin minam deidan lo. Hin minam deidan, Mate lian 10 a neu 5. Hih minam a deidan lo gospel pen hehpihna lungdamna. Tua tak hehpihna hun sung i om laitak ahi. Pentecost ni a mi 3000 pianthakna na kha zong suak khin. Hehpihna bei takte kha tum. Tun hehpihna bei nuam kuankuan ta hiam, zan bei dek ta, sun nai zo hi a kha tum. Rom 13, 12 tawh kha tum. Kha suak khin, a tum a sun van kim a kha pen tang li le na amah bek tang lo na, na kha kimkot a aksite tengtawng maka phe ziazia na hih aksi tang khat pen piangthak mimal tang khat a hong ciamteh ei. Daniel lian 12, 11 Topa midikte vantung a aksite bang tang hi ci hi. I pianthak le Topa munah aksi tang khat hi pah hang. Hun bei tak ciang kha hong tum takte hih aksi tang mimal khempeuh, piangthak mimal khempeuh leitung pan kiluak khia dingin ah, mi siangtho lak toh takte ni kha suak hi, hi leuleu. Kha suak. Piangthak mimal khempeuh paito ding. Piangthak lo khempeuh a pawlpi bup in ah lak phei dingin ah, tua lo teng lak tho hi ziau leuleu. Tel hak kei. Lak phei. Lupna tunga lumkhawm khat lak khat nusiat a thih nungsang hi pianthakna pen nupa khat a neih khop theih loh thu hi. Nang le Topa kikal thu bek hi. Pawlpi doctrine ahi gen lo. Innkuan khat i thukimna tawh pai hi lo a, a pa pianthak le pa pai ding. A pianthak i pai lo ding hi lo. A innkuan baw a pai kei lo pai lo ding hi lo. Ei in laktoh ni zingsang mite kiho ding dan ka bil kha a zak dan. Ei innkuan Pasian hehpihna tawh kuamah mangkhang ei tuni bek kikhawm ni ci ding uh ahi bang. Biakinn sungah hun hong pan lang tel ding na, mi nong sap laitak keimah zong om ding hi mah kisa veve lel ding ahi bang. Laktoh loh tengin maw. Tua hun bawl dan zong bang a ci tam thei khang, tua la chairman sem ding teng kua hi ding hiam thei khang. A pai zah ding zan a pai khin. A zingsang tektek kikhawm, mi nong sap laitak keimah om ding hi mah hi veve lel ding le. Tua mi phuahsa khat lo a piaisak pihpih hang, kul thaman hong kipia lo ding dan. Lak phei teng, anci kheina uk ding hi ta. Hih anci khei nambat ding pen 666. Kawlgam pana pai vive hiang, ing thawng suhsa zian taklam ah pongsan chiau, chiau, chiau kigelh sin. I Kawlgam pen chiau, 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 chiau tong long pongsan nuai ah kikalsuan ta hi. Hih thu na gen leng kumpi sukha lo deuh deih cianga kei li vei val thong kiat ngap nawn lo ka cianga nak gen khol lo a gen ding a dang om lo lo hi lo ciang. Kei li veivei val thong kiat ngap nawn lo cih khawng hi. Thong kiat nunung bang bel nawngkai mahmah hi ve. Bawk nih vive nga a kigawm bawk 10 in tazang suai. Bawk nih vive nga a kigawm bawk 10. 95 kum a. Lai khat hong kigawm in America pana tua pen kei gelh ang siat mawk in. Tazakhan pum khat nangin bawda bata sawka nasa sawng gelh in ah. A thah ka mat ti Tedim sang pe tanu Kham Sian Lian hawmsak hi khat. Pum khat nangin ah leitung bup bawda bata te biak godam ai ne sia phaya sawkai manin kum 3 thong dan thusit lo pohmah 295 mian sawng kah ji tawh taya ka suai uh hi. Anci khai a zeih zawng nuai-a kigamtang hi taih cianga manlupi piak pohmah kitat suk. thu hong kisit, hong limbawl lua kisa ua Falam ah. Upadi a za sih vive, myone upadi a za sih vive, 20 khawng tu teptap. Lai tablet a saupi khat. Hih lai-ah tazazi za ukawthah teng 20 khawng matu. Upadi a za sih teng zia tu. Mangpipa hih lai-ah phungzipa misa bawl ding bang dana puan khala tuamtuam tawh kizemin lukhu a tuampian khat khulai. Tazakhanpa hih lai-ah sikkol tawh kithuah liapliap. Taza suaichiat teng kisim. A thumna ang gen pah dangte gen nawn kei ni. Tazakhan pumkhat nangen bohdah bata sawka khat. Pumkhat nangen ah gormah mi sawphaza sawka manin. Kum 3 thongdan poma ini 90 ngam yan sawngkai taza ka suai uh hi. Tazakhan pumkhat nang om hia? Ci pah lian. Om mai nge, i lai pa dawng phei. Na taza suaichiat mat seng tin ni tong teng na tel na. Tel mai nga mangpipa. Na dawng nuam hia? Dawng mah ning. Dawng o le. Tazakhan pumkhat nangin ah gormah mi sawphaza sawka cih thu aih tawh kisai in ah hih lai-ah a za sih nga teng sawka na suaichiat hi lo a, gormah mi sawphaza sawka na ahih manin tua ka thu pen a za sihte ka ziansai kei ding hi. Gormah mi sawphaza in pumkhat nang sawka mah hi ci hiam ci lo hiam? Mangpipa aw, gormah mi sawphaza a om omna pan hong sapsak lang dotsak in kici ta. Upadi a sih lai lo pa tun khan lian thei na cun gormah mi sawphaza ko lam sap ding ci ngangai na. Zum sung pana Falam khua zangzak deng dong lalai mah thunei lo kei lel tak. Amau biak Pasian hi ven. Amau biak Pasian amau theina kei ding hi. Tua zah pi kuk kei. A leisa gen kisam nante ci lala. Zum sung pana Falam khua zangzak de awng lala mawk na mah pen bangci dia hangsan lo kei mawk ahi ve upadi te. Ong gen le ngai ve puten gormah mi sawphaza a sap nading a leisa hong kisam na ong gen le ngai ve. 1960 kum lai-in ah ka tan 5 kum lai-in Ciangtong Myanmar South sungah Huitanda zatdaw simung in ah tua sungah gormah mi sawphaza India gam le Tibet gamgi a khualian khat Lumbini khua suak hi. Kei biak Jesu phaza pian ma BC 555 kum khawng suak a, kum 111. Hoih takin taza cian ahih man amah tun Pasian suakta BC 444 kum vantung mah ciahto ta hi, leitung a teng nawn kei. Tua pana sap ding cih neu le tun tua tak amah lian pen taping ta natpi hih mavuan ta mianmu tongah teng hi. Tua lai pan piang hi cih Buddha bata lam pan a taden thuat nai lo, tua lai teng lai ding hi. Khat. Amah bek sam kei un, ta cia men zong sam un. A ciu sawng ning kul na sak ngak uh leh ta cia men zong sam un. Van le lei kikal a ken tet tia dang nei lo kei teh, kei biak Jesu phaza zong ong sapsak pah mai un. Kei biak Jesu phaza leihsa bel zilsem miuhtit, zilsem miuhtit, bia deih dawlan na sehtit, mian sawngtit, kawngken neh mi titit zat kuat ah teng hi. Gormah miat so phaza tawh ta cia men tawh Jesu phaza tawh hong tun mateng ka gen ding om lo hi, hi ta. Tun Mangpipa in ah ta cia men tawh Gormah miat so phaza tawh Jesu phaza tawh a sam ding hi ta hi ve. Khat bek leitung a teng om lo. San biai buai in ah a na huai zawzen. Zong loh le lava ci lala pong mawk in ah. Zong loh le na ke a ling khei kha yang pai phei. Za si ke mia si khu ba de ka do ba le li sa ba. A meng si ba, a meng si ba. Jesu phaza, Gormah miat so phaza, ta cia men tua khaw ci lian. Zilsem miuhtit, bia deih dawlan na sehtit, mian sawngtit, kawngken neh mi titit zat kuat ku tua ba. Hi lian mawk. Lai sai zong loh le nia Mangpipa aw, Phalam mihpaw ah Timual zatkuat, Pa Thang Khan zatkuat, Tanglo zatkuat khawng pai, sawl a cin pai thei ding. Kong ken heh mi titit zatkuat, koi lai hiam thei keng, pai thei keng ci. Pai thei keng ta khan pum khan nang ta za ti luat tu cin. Mangpipa aw, hong tusak nai ken, ka ta za lu teng tung nai kei, ut nai keng. Ta za lu teng tu nang tung nai lo pek ka tut hang, ka thu veng tuan ding hiam, tusak nai ken ci. Tu kei ning ci pai, pai thei lo. Tu, tu lo ding, pai, pai thei lo. Thum vei khawng kinon khit takteh Sydney pan, Mangpi pan thum vei hong sawl a, na tut loh, na tut kei leh ngei nam nawn lo ding ci ta. Tua la Mangpi pate zong la, ta za zi uh ka thahte, upadi za si teng kong zahtak ni na, kong zahtak nan tu ning in ah, nong hehpih nan ka thu beisak kei ta peuh un cin, tu sukin beisak teitei in tu dong ka ta za lu teng tung nai lo a vak thei kei uh le. Tua teng pen VOA le BBC khawng, VOA khawng pana World Reporter te na Facebook khawng pan na mu ai tam maw, thudong dinga Kawl pumpi na bata yi neih kuat muh hat laitak aih cianga tua thudong dinga Zangkung ang tung ta uh ama siapa Phalam pan ciah khin ta. Ci khat te dang teng ciah kik. Khat pa Tedim dong a lit uh a nang lut suak ai. Tua pana Thuamvum singlamteh kiphuk thu khawng, Tedim khuanga la kiphuk thu khawng, kei thu, Zelchiau thu, Thangzakap thu, Khampat AG pastor pa, kua sia hi pakita, Sia Lian kum 3 a thong kepa thu, Tuang Nang thu, teng khawng statement ten mi ngei tua ten ah, ya UNO ah, General Assembly ah, a meihtu puak, 1998 kum a UNO Assembly piak Kawl kumpin bata i neih kon muh kisim in ah laimai 6000 tak hi, 6000 na sungah, laimai nihna thumna sungah kei min pa zen ho ai ba. Tua kei min pan a laimai pen Aizawl lam pan Sia Thang Kap nung posuk nung lak in tua sungah kei min Pum Khan Thang kici. Phalam ka tun mazek ah Phalam Battalion, Presbyterian nupi nu Van Nei Dum nu na thusuak na ngah ta dih, thu na suaksak in cia ka vaikhak zong hi khol lo. Tedim pan ah Pasian mi khat Phalam thong sung tung ding hi. Pasian mi hong ci a ve kei, ka min hong thei lo cia Pasian mi. Lai Siangtho sung man of God kici lian pen mi 12 om ahi ve. Kei min pa nai lo. A Lai Siangtho kigelh lai a kei thong ke nai lo ka cianga. Tun bel a kigawm a 13 pa kei ve ua. Pasian mi khat Phalam thong sung tung ding hi. Ama hangin ah thong kia dang, thong kia dangte kha gilvahna le taksa gilvahna piang ding hi. Siapa panpih mi nihte bel kum kai len Topa lamto ding hi. Tua Pasian mi pa a bawl sia phadiak a za sih mi nihte bel siapa ciah hunhun ah mi phu siang piahtana tontana lauhuai hi. Siapa min leitung khong um a tuang ding hi ci vengvang maw, ken um zo lo a yanga kei muh gen lo ama, ama muh a gen. Thusuak kici bel a muten a muh gen, a mu loten a nial hi le lang a ei nial ta mau a khawl hi lo in maw tawh. Ei muh lo ta mau a khawl hi la na. Tua le thuang tua hong tutsak tak cianga ka thu beisak pong mawk. Zong ta zeih zum lai, ta zeih gawng 30 man khawng suai cet tunga belin khen vang sukinah thubei thusi hi lel mawk na yanga. Kei ka lungkim then sisak kei un, ka ta za lu teng tung nai lo hi ci ta leng sisak teitei cia mau thu khente thu mau thu. Tua le tua dena VOA khawng le BBC pana ta den thauh teng lut Zangkung pa hon khat cia khat pa Tedim no a lit huan ang lut inah tua kha cih ma, Khampat AG pastor pa Zento Pau thu khawng Tuang Nang kum 3 thong a kiatna khawng Tual Khan, Khual Khan Khup Pasian thuanga thong kia inah Thong sung khawng a sihlawhna thu khawng, kei thu khawng le tuamtuampi teng statement kiten UNO ah, UNO General Assembly ah 1990 agenda kipuak. A tua teng ding pen hi a Van Neih Dum nu in na thei kha in hilh ti ve na. Siapa Bawl Sia mi nihte bel Siapa Thuven ciang mi phu ciang piahtana tawh a nuntakna uh lauhuai hi. Koici teng dan a thu hong pai hiam cia kei ciah to ta. Tua le kei thongkiat sunga nungak tan pasal nei khinsa khat number 4 tawh kiman. Tua nu thongkia. Jessica nu le tazazo ka thah, tazazo ka thah paina tua nu zan nai 10 khawng tak ciangin pusuahpih mawkin, ya, khuanawl lam khawng paipih pang mangmang uh, dawt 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 uh in a nih uh a ta neisak mawk. Pu Cin Sian Thang ta khan numei khat bang hen bawl pen Kawlngam lei maitang tawh kilawm lo cina deihtak a taza suan lei den na na mau ngel la mi phu ciang piahtana tawh nuntakna bei lian. Tuate siapa hangin ah Phalam thong keten ah kha gilvahna, taksa gilvahna ngah ding hi cih pen thong an kihuan lo mawkin kei mai-a khat tangval khat bang nak zo nawn lo chungah a bang mawm lo ciangah nak zo vangtehte tangvalpa khat ci ngel ua nak zo nawn lo na bei mawkin thong pana kikai hian mawtaw tungah kilawn to dal le mawk koi lai kena kipai hiam a thei ban nawn kei veng. Siapa hangin thongkiate an ngilvah ding hi. Kha ngilvah ding, taksa ngilvah ding cih pen a kha ngilvahna bel dang hi lo. Tua i gengen teng mah ken sik zum khat tawh Phalam thong sual kuikui na piancil pana mangmuhna dong gengen thongkia teng tentan pia sik zum tawh. Tua pen amau lungkim mahmah vang lak bel kha ngilvah tua hi vakin khatpa bang pianthak lawh hi na. A piangthakpa lungdam leh ciang Sia Khai Suan bang lai khak, Sia Khai Suan a ngah hi thei khang. Tua mah kha gilvahna hi ngel vak. Siapa hangin a taksa gilvahna piang ding hi pen thong an kihuan lo. Ka kongpa le ken kuanpih nu Phalam AG pawlpi sungah inn vah ding sima. Ka lawmpa uh gimna thuak laitak hin pawlpi ten thungetna hong panpih leu cin va cin thunget va ngen tawitawi e siapa tua bang mawk le cina inn lusia an phel hong tun ahi ve. Kei ina ka nek zawh loh pipi ding teng khawng tun menman ina zingsang khata phel 20 nih ngah. Tua teng pen kei nguakin ngai lo. Thong sungah tua teng khuai tan zeiza zina thacial bang zaw zen. Nek khit takte lawmte na gilua vahvah teina bang na ci vua ka cih khiankhian le ka lei siapa nang nong tun ciang nak thei zaw deuh hang ei hong tung baih lai zek lo va ci mawk. A gilkial lo mahmah lungdam hi mawk en a na nek khit tak ciang hong tung baih lai zek lo va. Tuan gilvah zaw deuh nak thei zaw ci mawk en ka heh la suak in ka siat la suak ei. A nak thei zaw deuh pen a gilung vaih te nak thei zaw. Hong tung baih lai zek lo a bel a gilkial lo ciang hong ngak lei mawk in. Tuate tua i thong sungah tentan teng mah pia mau tha ngah bilbel ina zing a nong pai ina nak thei zaw deuh tua pen teng kigawm siapa hang ina amau cih dan bang le mel Pasian mipa hangin thongkiaten kha gilvahna taksa gilvah ngah ding a ci dep hi ve le. Siapa min leitung khung vum a tuang ding hi mawk pen ken um zo lo ei hong donga thu kisuak la hi lo ina. Tua Zangkong pan a hong tai suak VOA, BBC reporter ten a thuten teng khempeuh UNHCR zong a puak mang ina UNO zong copy puak ai 98 kum UNO zil sem kisim ina tua ka theih takteh tua copy pen laimai 6000 val ding meh a 6000 val le laimai nihna le thumna suk kei min pa zeizai ina tua lai pen Aizawl lam pana Sia Thang Kam le Zil Cheu pen kum 8 khawng mau zong labuah ka baya MI te kihta va tai to hi na. Sia Thang Kap zong tun takte tua lai hong lak nang min zong pai hong ci vang lang tua so kei min Pum Khan Thang a kigel. Hih khawng UNO khawng kisim cih pen UNO sang a sang zaw, leitungah zum sang zaw om nawn lo, te van nei dum nun sia pa min leitung khawng vungah tuang ne ci hih khawng hi vak a ci kei ve. Cih khawng hi na tua Pasian mipa a bawlsia mi nihte bel kum kai loin thuak vak a cih mah banga tua Zelkhan Mu Seng Mawng le Taza Ziu ka thah pan tua thongkia numeinu number 4 thongkia nu pen khuamial siala paipih mawkin khuanawl lama dawtdawt mawkin ta neisakin Pu Tin Sian Thang in Taza Khan numei khat bang bawl bang ni na om hiam? Nakpi taka lei denna in without pay, without pension tawh tawp lian ahi. Tangtung e, tua thusuak nei nu Van Nei Dum nu ka theih ngei lai hi lo. A thusuak neih pen a man hi sa mawk kai bala. Tua pen a man lopi tak khat a hi a, mi lai bawlsa khat kei bawl hong kisiat ta dih lai zangin a nawngkai mahmah tei sam hi. Pasian min tawh thongkiat cia i gong zu mawk hang. Dalkhai khualuite na, na thongkiatna nong gen ding sia nang cin, tua kei thongkiatna nong banga mang ding nei guam cin. Na thongkiat sunga ko thu hong ngetsak sam veng nong ngen sam ka cin. Za nuam le na ngai uh cin gen hi a, tua thongsuak kiatna haksatna teng gen. Tua a gen zah ding gen khin ama a vekpek kidik zia zua mawk na. No kua nong vua ka cih le, na thongkiat ko na sa luang hi sia nang aw. A kipan zong na cih lopi no bang a na. A thuak pan zong na cih nai lopi no bang a na. Kici phei ngawh beng cih khawng hi. Ka cih nop nai. Hih gim lianpi sunga Pasian thu tawh thongkiat ding mawk bel a baih loh ding dan ken ciam khin kaih cianga ka cihna hi. Na theih nop le no zong kei leu ci nai ve. A yang thong sung Pasian thugen lem ahi ve. Hun bei nai lo a kuamah sungtum sesu, pusuak sesu cih khom se lo. Lemsa ing tua ve. A thugen pa man hanga kitu dimdiam lel in a kuamah phe sesu se lo. Khanan pawlpi sung bangsa lem zu laisa ing. Na theih nop le khatvei tek kei leu cin tel pah nute. A yang thongkiat ding bel kideihsak masa tuan khang mah tawh. Halleluiah. Kum seih gim lianpi thua dia gim lianpi ding teng bel gen sai a, ciamtehna khat nih thum li nga guk teng vantung pan kihong maw, pengkul khat nih thum li nga guk sagih teng kitum, hehna hai khat nih thum li nga guk seih teng kibua. Sagih phun thum 21 a cin matenga gim lianpi hun bei lo ding hi cin. Hih sungah Jakob suante gim ngah hun hi ding a, ci ei ve. Bang hang Jakob suante gim ngah sese ding hiam cih leh, singlamteh tungah Jesu a thah lai uh a, kei ta kumpipa, kumpi dang ka nei kei uh. Ama sisan ka luansak, khelh khak la ka luansak, ka suan kate tung luang ta in a kiciam uh ei ve. Tua tawh singlamteh tungah kikhen in khatvei a santatna AD kum 70 kumah hong luang ei ve. Roma galkapte hong paina Palestine gam tawh pan gam lu dong, sahawl a hawlto, nungak tangval nasem zo lai teng sila man mang, papi nupi bangmah sem zo nawn teng ngawng ban tan mang, nu le pitek putek te i kong cina siluangin naungekte tai zo lai cih Jem Pau Pu bang nong gen in a, tua sang a na zaw hi lai thuak lai ding mawk in ci. Tua kawmkalah Pasian thu zak nop mahmah kial tung ding. Pasian thu zak nop mahmahna kial tung ding. Tua kial sungah khan vak dinga teci nihte Topa in sawl kik ding. Tua teci nihte Lai Siangtho a min gen kei napi in a, khat pa in a thu a nget leh kum thum lang guah zuk loh nang thungen thei kamsang pa hi a cih takteh, Elijah sim a dang om lo leh khat pan tuipi tuite sisan suaksak thei kamsang pa hi a cih takteh Mosi sim lo a dang om lo. Tua gel in a, hih lai gospel tumtawng, kingdom gospel tumtawng pen Antiokha kumpipa kingdom sungah kingdom gospel mah hong gen tak ciangin kingdom khat sungah kingdom thu nih kigen pen zadah leuleu ei ci tua pana hih teci nihte hong kithat. Ni thumna lang vui lo a Jerusalem khua kipai, leitung mi khempeuh en thei ding hi maw. Ni thumna lang khit takteh Topa Kha Siangtho sungah lut in nakpi takin thotho in a, thawhtoh laitak a nakpi leitung bup zin liangin mi 7000 sanga tawm zaw lo sih lawi. Tua tawh hih gim lianpi sungah Pasian thu a thahthuak khempeuh hehna hai gul hai sin hong tho to dingin lai-ah thaman hawmna hong lap to ding hi mawk ahi ve. Hih lai thukhenna matsing ni thaman hawmna, lukhu nam ngate, Pasian thu a thahthuak thongkia meima pawn ngahte a ding nuntakna lukhu cih khawng, pawlpi kemsial upate a dingin ah vangliatna lukhu cih khawng, khamangthang tampipi man zo ta dingin ah bang ei a kisap theihna lukhu, lukhu nam nga a kihawm laitak leitung a thuak thei lo gim lianpi tung ding mawk. Gim lianpi sungah Judah mite teng 24 khawng bek seh thum suah seh khat ta sagih vei si ding ci mawk le a mi kicing lo mawk ahi ve. Tua ahih ciangin tawmkha sit kul in Jacob suante sung pan a beh 12te sung a beh khat pan 12000 ta Topa in a za tha a taltang tung ciamteh. A kigawm 144000 mi siangthote anci kheih hun sungah anci khen la nuai kha lo ding, Pasian hi a thuak lo ding, a kisit tuam ngiat hi. Ngam ngai-a Pa Vung Cin Vung in a sia nang tua 144000te lakah ei i pa dia ci. No kua beh na vua sote sazian sit phot ni maw Pa Vung. Ite ah pawl 12te beh khat pan 12000 ta, 12000 ta in ah beh 12 ciangin ah 144000 sazian dim khin e Pa Vung, sote te pa kei ei. Tua le en bang cih ding, bang cih ding ci om khol kei. Na pianthak leh 144000te sazian lakah pa nuam sese deuh hun la, a gim lianpi a kipat mai leng to la cin lem lo mawk cin, eu tuak lem zaw man te maw ci vang lak. Bang hanga tua dong hiam cih leh a Lai Siang i pianthak hanga a Lai Siangtho mun pana i pan mun ding la kim thei lo cianga maw. Tua hi phot dia la. Hih lai thaman hawmna teng man khit takte tu no zipi pawi lut. Tua hong man takte, 144000 peng kul kul sena kikala 144000 kila tote na hih lai Topa Jesu le piangthakte kitenna tu no mopi pawi a. Hallelujah chorus hong sa ding a, Mangmuhna a lian 19 neu a la ding kiphuak khin in ah. Tua hong sak khit takte Olive mual a kahpa Olive mual kum nih takte Olive mualpi phel nih suak ding, zanglei suak ding, tua zanglei pen Jehoshaphat zanglei kici ding. Tua Jehoshaphat zanglei ah lei gim lianpi hun mong dongah a nungta lai leitung mi khempeuh Topan kaikhawm ding in ah, i ci ah tawmkha cian to a teng tawh gal kidosak lai ding. Tua gal pen Harmagedon galpi kici in ah, tua ni tak ciang Topan ka mi a hat lo pen David ka bangsak ding hi ci zaw lai. David a hat lo pen naupang nopa in ah Goliath hong thah takte Philistine galkapte gal lel tampi tak a ciah dan hi. Hih lai-ah siluang kha sagih kivui khop ding. Vui lah teng sa ne musa ne teng lam ding khat. Thau sial phei kha sagih sung kicih khop ding. Lakto a pai lo Gentile-te in ah Judah mite in hih hun sungah gimna thuak laitak a, huhna pia khate ka naute tung na bawl bang kei tung nong bawl hi. Minam thukhenna matsing lina pana tu nam hi in ah tuate, tute kum 1000 manna lut. Huhna pia lo teng keel in meili hong lut in. Topa sung kum lian laitak a dikna ni suak ci ei la. Vantung mite hong kum ahi ve, tuate anci khaih man in ah sumau pa le lai kikal a tun la kuampi khum suk ahi ve. Tua nei lo cih takte taw tung man a om lo ka hi ve leh. Hih kum 1000 manna pen kingdom age kici in ah kum 1000 manna. Vantung a om kote Pa aw, ahi ve, heaven a om kote Pa aw, na kingdom hong phut in. A kici pen hih gam nuampi phut ding a, Bethlehem a Jesu hong suak in, a suah phet a, a suak thak Judah kumpipa kumpipa tawh kikan zawzen napi in ah, a kingdom bylaw teng a gengen takte sang thei lo, singlamteh tung a thah tak ciang uh a, tua kingdom tawh ki-postpone, tua lai-ah hong kiphut kik pan hi sam ei ve. A deih loh khat a deih kik nading ah hih lai-ah kum 2000 val tu ciangciang a phuak kha a pia ta suak ahi. Tun khua vak nai lo hi lai. Kum 1000 ma nang kipat takte innsa gamsa khempeuh zualsak ding Topan. Sehtak gam khempeuh lono ding, daingo kaisak ding. Gamsa khempeuh zual ding, innsate tawh kikhawl thei ding. Ganhing nam khempeuh in ah sasial ne nawn lo ding. Eden huan hun lai-a gulpi tungah samsiat lai, tua kipan awmtan a pai ding a leivui ne ne ding ci hi. Tuni dong gul in leivui ne nai lo hi. Kum 1000 manna sung gul in leivui a nek lo a, sasial nek khuan kipia nawn lo hi ve. Mihing nuntak kumte, kum 800, 800, kum 900, 900 kizan tangto kik ding. Kum sima zupui pawi kibawl ding. Laktoh mi siangthote Topa sung kumkhawmte pen om, amau omna van Jerusalem khuathak omna kipia. Leitham pana tuunamte le a teelsa Israel mite zi tawh ta tawh khawhsa tawh hong hi ding uh in ah, amaute in kumpipa tawh pongman a siah puak ding mawk ahi. Topa Jesu in ah hih leitung hong vah lai-a biakinn siah piak nei pak lo ahih ciangin vantung pana hong keng mang lel dih ven. Ngasa kam sung pana siah piak ding tawmkhia hi ven maw? Tua pia. Tua hun lai-a siah piak ding hamhu tang nei lo thiamthiam pa pen leitung bup pan siah puak ziahziah ding mawk in, kum sima zupui pawi kibawl dingin tua Topa gualzawhna pawi a uap le siah puak ziahziahte nakpi takin nuamsa mahmah dingin ah Eden huan ka bangsak kik ding hi. A yang leitung hi lai mawk ahih ciangin leitung pumpi tawh leitung hi lai-a tuk vuah, phal vuah, khal vuah, manman kizuasak in ah, an hau mahmah in lo, an lak lo pawi hun pahpah cih nungsang an kine lai cihna hi. Tuate i gupna ngah nadinga gospel nunung penpen vantungmi in ah tawntung lungdamna, Mangmuhna 14:7 a gen pen hong tangko ding hi. Vantung leitung a piangsak Topa Pasian bia un hi ta leh, tua takin Topa min tawh thuakin khempeuhte in gupna ngah ding hi. Amau gospel pen tawntung lungdamna, vantungmi tavuan kipia. Hih lai-a laktoh le Topa sung pai kikala te i lungdamna pen hih lai gospel tumtawng hi in, kingdom gospel a tawp dah thuak ten, a tawp dah thuak lo ten gupna ngah ding hi in, thuakte tana tawh ngawngtan khawng tawh gupna ngahte hi ve. Singlamteh le laktoh kikala hih bel ei hun hi in ah, ei a bel thuakna tawh in ah, Topa sung na up le nangmah tawh na innkuanpihte gupna na ngah ding hi. Ei a upna tawh gupna ngahna. Singlamteh le Bethlehem kikala te na kisik kik, na kisia ding, kisik kikna kibul. A kisik kik ding bang dang hi lo in, a biang ka Pa uh hi ci a kiphatsakna pen baptize pa zong a zadah peuhmah tawh kisik un, a kisik thei teng pen kong baptize a ci a maw. Hih lai kisikna tawh hamphatna lakna, hih lai upna tawh gupna ngahna, hih lai ngawngtanna tawh nuntak tawntungna ngahna, hih lai Topa Jesu siah puaka va biakpiakna tawh gupna ngahna hi. Tua laitakin ah Satan pen vantung mite in man tawh nei kuampi sungah khensuk. Kum 1000 manna bei takte hih everlasting gospel a mang theisa teng la Jakob kal kipui tawh. Tua mang thei lo teng la cianphei. Tua cianphei teng la la tawh nei lo kuampi sung pana pangthong kipawl in hong ci tet seven cin a vantung pa meikuang amaute nawng val meiliak kesuk in ah. Hih langkhatah nitanna khatanna kizang nawn lo ci lai. Ni tum ahi ve leh. Ni tum ta. Isaiah in vanthak kidawh ding thu genkhol BC 700 lai pekin ah, Patmos tuigulh pan vanthak le leithak ka mu hi ci ta. Vanthak kilam kik, leithak kidawh kik tung Jerusalem hong tuaksuk sungah, khuathak hong tuaksuk sungah, mithakten la thak sa, lengkah tui thak don, khuavak thak tawh nungta kam thak a pa, a thak sagih hong kikhil lian. Hih a thak sagih a kikhil takte om nawn, tua takah i neih laitak teng pawlkhat om nawn lo. Tuipi om nawn lo, sun om nawn lo, zan om nawn lo, sihna om nawn lo, si kei peuh le kahna om nawn lo, kap kei peuh le khitui luang nawn lo. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih om nawn lo, sagih teng beijin ah a thak sagih teng zong kikhol lian. Khang 1000 mang dih lai. Deuteronomy 7:9. Khang 1000 man nang bei takte, bei cih zong om nawn lo, eternity pi sungah lut to suak in ah, hih sunga om teng a malmal a Topan gen nawn lo in ah, hih sung pana teng khempeuh laigual khat bek tawh mansak in ah, hih hun tak ciangin Khazih in na khempeuh, na khempeuh ahi ta ding hi. I lel phot dih. I gen nop ah ni tum khin, hih lai ni suak, hih lai zingsawl suak, hih lai kha tum, hih lai kha suak, khua mial, nitak sawl suak phot dih. Nitak sawl suah pan zingsawl suah ciang zan khat, zingsawl suah pan ni tum ciang sun khat, tua sun khat le zan khat, ni khat, van lam pan ni khat, leitung lam pan paito. Tuni ciangciang hih hehpihna bei kuan ciangah kum 2019. Zing ciang la laktoh kikal bangtan om lai hiam cih bel thei khang. Laktoh le second kam kikal dan hian kikal 70 calendar kum 7. Ni hong suah takte Jubilee kum hong pai leuleu ding, Jubilee kum 1000 hong cin takte ni hong tum pan. Kum 1000 tawh, kum 7 tawh, 2019 tawh i gawm takte ni tum ciang kum 3000 val hong bei ai. Ute naute aw, hih thu khat mangngilh kei un. Topa muhna ah kum 1000 tampite ni khat bang ding hi cih leh, kum 1000 tampite bei ciak ciangin ah zan i zan a khanlawh khat bang bek hi. Pasian tawh na kizopna uh tun sun hiam zan hiam bang hang thei lo na hiam? Luka 12:56 ah Topa Jesu in ah a kalh pen ei tung hong kikal ding hi leh, Topa ko kha la suak khin, kha tum nai lo deuh ahih teh zan laitak a ka om laitak uh hi ci dawn ding hi ding ai. Bang hang zan laitak a hong ko hiam cih leh khuavak tate neu long ci si. Zan hun sungah a tang dinga laltinte phazawng daite kizang ahi na. Eite pen khuavak tate, Topa dia a phazawng daite a laltinte hi ve leh na khuavak uh tangsak un. A mial sungah hong koihna pen i tanna kilang leh cih deihna tawh khuamial hong koih hi cih thu hi na. Topa tun Topa Jesu nong dong leh no bang hang, bang hun a om nei uam ci nong dong leh Topa ko zan hun a om uh ci dawn ding ai. Zan hun a om ih cianga nungak pilte banga i lalcin bu sungah Kha Siangtho zinan i thun kul ding ai maw? Thun ding ai la. Lai pan deih taka mut, mei nakpi taka mut ka le sei. Halleluiah, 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 nakpi taka nawh mut mah mei zong kuang. Kuang ngawp zel. A khu hong bang hi tungah. Lalcin man ta khu hong bang zel. Bang khu teng bang hiam cih leh i pumpi tungah na, zuza tuibuk khaini, nai ti thu, thu ti nai teng khawng bang. Tua hi te pen nisima siansuahna i lak kul zel ding ai ve. Kei nung nong zuih nop leh nisimin singlamteh puam cin Paul in ah nisimin ka puak singlamteh tung ka si a ci pen pumpi siangthona tawh Topa nungzui ding singlamteh pua ding. Singlamteh pok i puak tak cianga i khut a let kul ding ai ve, khut lang nih a let kul ding. Zu thawl tawi nading tawh i khut kicing lo deih teh a tawi dah uh lang bangci ding hiam? A zu thawl khawng a khaini bung tawi nading khawng tawh i khut kicing lo teh a singlamteh mah len ni cih leh zu thawl tawi nading khut kicing lo deih. Zu thawl tawi ta la singlamteh let nang khut om lo zia leh teh a nek le ne vet lei le lo dia. Gupna i tam lian cin dongdong kei hen la a duh le ne hen, singlamteh pua dah uh hen. Cih teng peuh hi zanzan ei le hi gensa teng. Vantung gam lungdamna, hehpihna lungdamna, vantung gam lungdamna, tawntung lungdamna hi ei. Ni khat sung agenda. Tun ei a pen hehpihna lungdamna hi. Thawhkikna zong Eden huan pana mi siangtho khempeuh singlamteh Jesu in thawhpih khin ei. Man. Khua zong mial khang suak hun khat kipan leuleu. Hehpihna hon beina khaihsuah mi siangtho teng tho leuleu thawh nihna. Gimlianpi hun sungah gospel hong kigen leuleu, tua gospel hanga hih lai thahthuakte tho leuleu. Ni hong suak. Kum tul manna sung gospel nambat lina kigen, tua mang thei teng lak. khaktoh mah hi. Tua mangthang leitung tawh kikhul tung. Eden huan pana tho nai lo khempeuh le khial vantung mite lai tho thawh ken ama seng li. A suakta kuamah om lo, nihna sihna sung a khesuk hi. Ni tum ciang tua teng khempeuh man hi. Gospel tam beisial a thawhkikna le thukhenna tawh hun bei tawntung hi. Gospel kigen kithokik thu kikhen. Gospel kigen thokik thu kikhen. Gospel kigen kithokik thu kikhen. Hih pen ni khat sunga a man dinga Topan a gel hi. A genna mi a tuamtuam, mi sawm le val tung, kamsangte sawm le val tunga a gen hi. A gen mite kiho lo. Gam khata teng zong hi lo. A genpa khat bek hi lel ahih cianga agenda khat bek tungah, laigual khat bek tungah a thu kiset mang thei. A genpa khat bek ahihna kilang mahmah cihna hi. Tua teng, tu ni thum sunga i gen tua teng hi le. Hih tawh kisai gen beh nading om lai hiam aw le. Zania lak second coming le lak tawh a kilamdang hiam cih khat dotna om zaw. Tua zong gen kik leng huai sa in. Kul, a kul lai ding hiam tua? Bang cia? Second coming le lak tawh a kilamdang mah hiam, a kibang hiam? Tua teng tuni tak gen pha kik hang ei. A dang gen beh lai ding, na hawi um om le, pulak lu le. Thukhenna zong zanin gen khin hang, gen kik a kul le gen kik ni. Hih thute gen kik nadingah, haksa mahmah hi. Kawlgam pana hih lai vai kuan suk bel. Hih lai kong tun ni a Zangkong ah kha khat vingveng, pangkal pai lo ahih cianga khul zap khop kei bel baih kei sa. Sa mina. Zangkong khuapi a mei pai lo, pangkal kipei lo, ka zinpa kiangah. Zangkong khuapi a mei pai lo bel i gen ding tam kei mah tawh kici zel. Tua teng hi le guai. Vai dang om lai hiam aw le. Nai 10. Sat ta hi. Hih zong gen huai hi ven, i gen man lai dia, na ngap lai uh hia. Ba. A deih teng piak ding hi vak e. Hih lai nen pak leu cin pumpi lungsim kha ming khat hi hang. Minam thum om Lai Siangtho min vawh danah, leitung pumpi a nei mi, leitung lungsim a nei mi, Kha Siangtho a nei mi. Sihna mun thum om, mawhna sungah sihna, mawhna lamah sihna, mawhna hangah sihna. Gupna zong thum om. Mawhna dan pan gupna, mawhna phual, mawhna vang pan gupna, mawhna phual pan gupna. A Lai Siangtho kikhoh tingting vak e. Singlamteh zong kei tanga sihna singlamteh thu maw, sihkhopna singlamteh thu le nisim singlamteh thu. Siangthona zong sisan tawh siangthona, thu tawh siangthona le pumpi mahmah siangthona, dikkisakna zong, Khazih hangah kisakna, upna diksakna, ngamtatna diksakna. I pumpi lungsim i kha, i sungkua teng hi, i sunga hi teng pen lawngsa thuna kithun phitphet hi na. Tun hi pen tungto leng rocket pong ta dan hi na. Hun khat takte hi lama ten a khaluang mek le hi teng tua lengto ding. Hi pen mihing khat i pumpi i sunga hi teng om phitphet hi ve. Sihna mun thum, gupna nam thum, singlamteh thuap thum, siangthona nam thum. Hi teng pen i sungkua teng, i pumpi teng, i lungsim teng le i kha dinmun teng in ah lai Jesu Khrih lim hong sun ding. Hi man a lengto ding dan hi leng kilawm zaw pai dan. Jesu Khrih lim. So, hi deihna bel, hi la singlamteh pen Jesu Khrih lim a sun pianthakna i subject hi na. Jesu Khrih lim sutna cih bel sut takpina hi na, i kam bek tawh ahi lo. 1915 kum lai-a Mangkangte le Japante Kawlgam ah hong kido. Ei pen Mangkangte uk mi cianga Japante a lulu ei gal hong suak in ah. Japante le Mangkangte Kawlgam ah hong kido in ah. Tua le Tedim gam zong hong sukha to. Zampite khuakhanga tuitangah Japan ten kem sat hi cih Mangkang ten taden ngah. Tua taden puaten ah Tuitang cin, a zaten Tuithang a za ih cianga, TO pen THO tawh man kha ih cianga, Tuithang a bom kikhia zah ding tang nga khawng Tuithang kikhia. Innkuan khatte bang ankuang um, zing ankuang um ling leng, sumtawng a bom bem cia khat tusuk. Innkuan a tunna banna kithei lo, tangvalpa bang, tangvalnu pa bang leng vingveng na huan kha ngawl dawn ah kisiat in ah, a nguai a tang teng kai deuhdeuh kei cih khawng ka nu nong gen. Tua Tuitang a Japan te kem bom a khiat, Mangkangte vanleng bup ah va leng suak lai in ah, tua pa mun khat pan a Japan te bom in a kha leu amah si. Tua takte tua a sih khit takte Japan bup ah leng suak mun khat amah accident leu le a si lo deuh. Japan vanleng galkap bup a si lo pa pen zato kipuak. A zato kipuak pen amau Japan zato galkap zum ah kipuak lo in ah, Mangkangte galkap zato zum ah tua Japan bup ah kipuak kha. A thu a theih takte tua Mangkang galkap, zato galkap zum ah a siamah pinu pen tua a khatvei a a thahsak pa, Mangkang galkap bupa zi na na hi in ah, tua nu khut sungah tua Japan bupa hong kipuak ahi ta le. A thu a theih takte nang bel sutlup ding hi le hi lian. Mangkang siamah pinu zong Japan bupa pasal thahsak pa hi mawk ahih ciangin hawi ding a tuat lo. Sunlum bek kithawi den kei na. Bombi bang lem kei ta. Sunlum a cih tak ciangin hih sungah kipei khat om den. Maisak in, maisak in, maisak in, maisak in, maisak in, maisak, maisak, maisak. A kipei vitvet khat om in tang thei lo. Bang hi peuhmah hih sungah kipei pen. Tawmkha khindaih, a khindaih hun sungah sunlum in, sunlum, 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 sunlum. Sunlum in le maisak in cih pen sung kipei vingving den kei na. Siapi nun bangmah cih thei pak tuan lo in ah. Sawsawn a takte ngaihsun hi maisak a ci kha pen. En un, leitung mite mawhna puakhia Pasian Tuuno Jesu Kha Siangtho mah la hi ngel ding ahih ciang. Bang bang in, kei mawhna bek maisak lo, hih ka sutlup ding pa mawhna zong kimaisak hi mawk lo hiam cih phawk. Ko ngel bek mawhna hi kei mawk e. England mibup mawhna le Japan mibup mawhna a maisak pa kha hi ngel e. Hi tham kei, leitung buppi mawhna a maisak Jesu Kha, Kha Siangtho in kei zong buan hi ngei. Ka tuak a ka khial zongah maisak hi ngei ci-in sihza khempeuh sengkhia. Zatui man hoih taka pia, damsak, an hoih taka vak, damta. Siapa aw, nang na gamah cidamtak va ciah ta uh le damta ci ei, ci-in. Japan galkap bupan bang dong mawk hiam cih leh, Siapi nu aw, ken na pasal hong thahsak, na gam na leitang teng ken vuisuaksak mah. Tun nang kei cidamtaka nong ciahsak ding mawk pen nang mihing mah na hiam, ci ngeungau mawk hi ci. Mihing mah hi mawk na hiam, bang a cih leh kei ka mawhna hong maisak a, zatui hong sung ciahsak ding hi mawk na hiam? Nang mihing mah hi mawk na hiam? Mihing mah hi. Kong sunlum ding tam veipi kithawi. Ka kithawi sia le maisak in, maisak in cih khat ka sungah kigen den. Tua pen thuak zo lo a hong maisak hi ta hi. Rebekah gil sungah Esau le Jakob kipai mah bang dan khat in a hi lo lam, khat in a hi lam gen den kei na, maisak in lam zo zaw ciangin hong maisak a, tun nang cidam a ciah ding hi teh. Tua maisak hong ci pen kua hi a, noma le sianu le leitung mite mawhna a puakhia Pasian Tuuno a kici pa hong sawl hi ci. Tua a kici pa a min taktak bang ahi a, Jesu kici hi. Tua Jesu thu a kigenna a cingtak deuhin laibu khawng om kha na le sianu aw, ci. Om e, na deih leh hih hong pia pah ning e, ci-in Holy Bible khat pia. Nang hih hong pia ding na hih leh maisakna laibu ahih ciang hih laibu tawi in ah galkap pan thuat ning in ah ka gamah Japan minamte tungah maisakna thu va gen le ngei leh Tua na gen ding le na ciah na kuan la le na khan tawntung a na nek na tak ding khempeuh keiman hong sik ning ci-in ah, a pasal a thahsakpa Japan bupa pen siapi nu a ding a missionary lianpi hong hi mawk in ah, siapi nu aw, nang mihing mah hi lai na hiam? Cih ngeungau mawk pen tak thupi ahi ve. Tua siapi nu in kua sun hiam cih leh Jesu Khazih lim a sun hong hi mawk ahi ve. Lungsim puak, kha pai, lungsim pai, seih pai saiza, zuh pai saiza, kazah pai saiza khempeuh kitun tuan Jesu lim hong sun in. Roma a lian 8 a neu 29, a tapa Jesu Khazih lim tawh nong kisut theih teitei nadingun note leitung pian ma pek nong kiza thak hi ni ci ahi ve maw. Roma a lian 8:29. Jesu Khazih lim sun taktak dinmun i tun tak ciangin mite in mi a hong mu nawn lo in ah, nang mihing mah hi lai mawk na hiam hong cih ngeungau pen a thupi ahi ve. Tua pen Jesu Khazih lim sutna. Tua ding tawh kisai in ah Jesu Khazih lim sutna Roma a lian 8:29 a focus theih nadingin pumpi lungsim kha ahi ve leh, pumpi seih pai sai, zoh pai saiza teng zong paisuak, seih pai saiza teng, ya, huihnian pai saiza teng. Hih ci-in ah dung het leng, a nu gil sung pan a naungek cidam khat kap lala hong suak pen leitung pumpi a nei ni. A yang tua pen amah mawhna sunga sisa hong suak hi, Adam mawhna in tuam ahih manin. Tua pen mawhna dan pan a gupna kisam. Mawhna dan pan gupna ngah nadingin ah kei tang Jesu sia kiza peng hing a hong cih theih tak hong piangthak in, tua phet in ah Pasian mawhna mah pen a mawhna khempeuh kisiangsak in ah dik ei. Hih teng hong tai phei. I pianthak a i lungsim pen mawhna lam khat a hing vangvang lai ciangin singbul sum le a selkik om ahih ciangin tua a selkik a hau deuhdeuh teng pen leitung lungsim a nei mi hi leuleu in, tua pen mawhna lamah i sih mengmeng ding kihanthawn ah mawhna lamah sih theih nadingun, tua sih theihna mawhna vang pan gupna ngah leng hi ding hi na. I pianthak bel mawhna dan pan a gupna ngah man. Tun mawhna vang pan a gupna i ngah leh i lungsim sungah tua a selkik niai nuai teng pen mawhna vang pan a gupna kisam in, tua ding a singlamteh thu ah kei tang Jesu si hi tawh man nawn lo in ah, keimah in Khazih tawh ka si khawm hi, sihkhopna san hong kul. Tua pen tua ding a Topa Jesu mahmah kudai in ah, Lungdam Johan a lian 17, a neu 17 ah, Pa aw, amaute thuman thutak tawh a lungsim uh siangthosak in, ci-a i lungsim a siangtho nading a thu hong ngetsak ngiat hi ve. Tua takte tua pen upna tawh i san leh upna diksakna, upna hoihtak a diksakna i ngah nak leh i lungsim sungah lulua bangteng kikhol hiam cih leh thumanna, diktatna, zahtakna, siangthona, deihhuaina, pahtawihuainate, nisim a na gamtat hoih khat ta na bawl zawh nading un ah na lungsim sung pan teng khol un, hong kici ngiat. Seih paisa tai phei ve. Kha Siangtho tawh i kidim hang ci ni ei, tun Kha Siangtho tawh kidim to ta. I kidim mawk hang a i pumpi pen lei kibawl ahih ciang lei mah ciah veve ding hi na. Tua pumpi sihna pen mawhna hang a sihna. Hell khuk sunga tun nading mawhna bel, sihna bel mawhna sunga sihna. Lungsim hoih lo, dawt lumin sun, lumin sun a cici lungsim pen mawhna lamah hing lai, tua pen sihsakna pen mawhna lamah sihna. I pumpi sihna pen mawhna sihna hi, tua teng gupna mah hong la in ah, i pumpi Kha Siangtho tawh kidim hang lei pumpi lai man ah mawhna hang a i pumpi si veve lai. Tua pen in ah mawhna phual pan a gupna a kici mi siangtho lak toh takte hih leitung pumpi pen mawhna phual pan a tai nusia ding a lensan to ding ci ni, tua pen mawhna phual pan a gupna a ngak lai hi hang e. Roma a lian 8:23 ah i pumpi gupkhiatna ni i ngak lai hi ci ei ve. Tua kawmin ah ka nung nong zuih nop leh singlamteh puan ah ka nung zui in, Topa Jesu in ci. Paul in Korin a lian masa, Korin masa a lian 11:5 sungah Paul in keiman nisim a ka puak singlamteh tung ka si hi ci. I lungsim sungah tua mawhna lam a sel den kei khat pen sisak leng, tua pen pumpi siangthona tawh kizom in ah, tua pumpi siangthona le i lungsim sungah kikholsa teng kigawm takte gamtatna hang diksakna hong kahto in, tuate i result pen bang hiam cih leh upna tungah lungpilna, noptatna, khamna, thuakzawhna, Pasian biakna, lupna, nopsakna, kisanggam itna, ki-unau itnate na koih thuap un. Hoih taka i koih thuap nak leh, Siapi nu aw, nang mihing mah hi lai na hiam? Tung tai ve tun. Tua teng kigawm lai-a pumpi pai teng, lungsim pai teng, kha pai teng kigawm, Jesu Khazih singlamteh hong kawk ding in ah, hih lai pan ah Jesu Khazih lim a sun pianthakna hong ding ve, ya thulu bel Khazih lim sun pianthakna ciang e. Na deih uh leh copy khat tek i kep theih ding a kipia hi in cin. A Lai Siangtho hong sim pak ning ei. Rom a lian 8, 29 hih bangin kigelh e. Pasian a it mite lakah no a sapsa mite, a Tapa lim nong sut theih nadingun nidang lai pekpek note hong kizatha khin zo hi ci. Jesu Khazih lim taktak i sut leh, Siapi nu aw, nang mihing mah hi lai na hiam? Hong kici ngiaingiai ding lel mawk in, tua pen Khristian laipi a theih song ci mai ni. Ei zong tua dingin ahi, i omna gamah hih Burma pana Kawlgam pana hong paite pen Jesu Khazih lim sun zong kicih ding zong deihhuai mawh sam ding hiam? Na cici i ngei. Amen. Hei, na deih uh leh copy khat tek hiah Sia Khen na hong vaihawmsak ei. Tua teng kei hun ci ne le, lungdam ei, vai dang om lai, vai dang om lai hiam uh? Nai 10 sat tai leh. Halleluiah. Dotna om ei sia, tusa in dawng hi thiat uh. E le, ci vo le. Ia khat hong gen pak vat ning ei. Puan silh bangin ni silhin, a khenuai-ah kha omin, aksi 12 a kisuanna lukhu, a lu tungah a khu numei khat om hi. Hih pen siapa in hong gentel hen, na dotsak vo ci. Mangmuhna sung ahi ven maw. Mangmuhna sung pana kidong hi in tua. Numei khat ni silh, a lu tungah aksi 12 pen a tamzaw kei teptehna commentary tuamtuam tawh kei tantan a bel. Tua numei nu pen Israel minam buppi symbol hi na. Aksi 12 teng pen apostle 10, Jesu nungzuite 12. Ni silh cih bel a vangliatna mahmah genna hi na. A khetul nuai-ah gulpi khat om lai, tua gulpi pen i te zah mite sung pana piang Jesu in ah tua gulpi hong zawhna teng Mangmuhna pana symbol pi taka a kimukhia dan e. A nuai-a Satan bel tua numei huan sung na khe, na lut tuan kham ding ci Eden huan peka thukhenna pen teng mang kigawm. A thu khempeuh symbol khat a hong gawm in ah, tua lai hong gawl mang ahi ve. No, amah a thudong pa i dotdan a sukha ding hiam thei khang, kei tepteh dan phot e. A dang om lai hiam aw leh? Ya. Solomon a lian 6 a neu 4 pan 8 sungah nekkhawm zatna pen kha khat sungah kal masa thu gen hi na cih pen ka et le mu keng ci, tel zo keng ci e. Solomon a lian 6 a neu 4 pan 8 sungah ci. Khawm thu kigen lo ve tua. Solomon bel, Solomon i thugen hi bel a ngaihno thu bek thugen a nei in ah, vai dang kigen lo ve. Nekkhawm thu kigen lo. Jesu hong pai kik, Jesu hong pai kik ciang leitungah hong kum kik ding na cih pen koi Lai Siangtho sung om hiam cih ama i telna dan hi leh meitung ciang bek cih hi a ci. Meitung ciang paina pen Ripsiak Kham Ming maw? Meitung ciang paina pen Ripsiak Kham Ming. Leitung ciang paina pen Plausiak Kham Ming hi na. Leitung ciang paina pen Zechariah 14 a neu 4. A kahna Olive mual mang, a kahna Olive mual mang kum kik ngiat ding. Hong pai masak meitung ciang pen mi siangtho laktoh. Hong pai kikna second coming, Plausiak Kham Ming bel a laktoh mi siangthote mah tawh leitung ciang kum. Meitung ciang painate tawh Lawni masa lian 4, 16, 17 maw. Tua pen mi siangthote saptohna. Leitung ciang paina bel Zechariah 14 a neu 4 pan 6, leitung ngiat a Olive mual kum ding. Olive mual pin thuak lamah ma ding, kuakham zang lei suak ding. Hi hi. Tua tawh kum tul manna kipan. Ai dang om lai hiam o le. Om lai maw? Hi tengah dong pak ni maw? Tom khat na khia maw hi pen, tom khat. Kum tul manna sungah Jesu in, kum tul manna sungah Jesu in a teelsa mi siangtho 144,000te tawh ukkhawm ding cih danin zanin siapa genna ah za ing. Tua lakah Jews mi a teelsa Jews mi beh 12 sung pan hi ding cih dan khat hi-in, kei telna ci maw, amah hong dongpa telna, kei tel tua ciang kei tel ngeina dan khat ah ci-in ah Lai Siangtho hon khat hong gelhsuk nei nai ven. Daniel 7:27, Timote nihna 2:12, Mangmuhna 14:3 pan 4, Mangmuhna 5:9 pan 10, tua teng hong dotsak in ci ei. Kum tul manna sungah thunei ding pen Topa Jesu in ah Isaiah mite pawl sawm le pawl nihte tungah ukna na nei ding uh hi ci ngiat ei ve maw? Tua laitak Gentile thupha ngahte bel tuate i nuai-a om ding hi. Kum tul manna sungah a lut ding kuate hiam cih leh gimlianpi hun sung pana a tawp dongah thuak zo Israel mite kum tul manna lutte tungah Topa Jesu in note na Israel pawl sawm le pawl nihte tungah na uk ding uh hi ci-in 12te tungah vaikhakna tua mun santak pan hong tangtung ding. Tua takin Gentile-te bel amau nuai-a om ding in ah thupha ngah mah hi veve ding. Tuu nam hihna tawh cih dan khat na ciamteh ing ei. Tua leh hiah khat om lai hong dong suak le vet lai ning maw? Sabbath nam nih a om mah a hiam ci. A kip Sabbath le a bei Sabbath a om takpi mah maw? Lai Siangtho sungah nam nih a gen mah hiam ci. Kahla a lian 3 a neu 6 sungah a pen a bei Sabbath hi kici pong ven. A kip Sabbath pen koi mun ah hong tuam piak a, koi mun ah hong tuam piakna a, bai bang dan e a, koi mun ah hong tuam piakna a om mah hiam ci ei. A om lai Sabbath pen koi ah hong tuam piak hiam ci dan hi a dot nop dan. A tua uak bekin kidawng thei kei, ama bel pawl teng tua gen vet kul inteh. Eden huan hun singkung bei maw? Tua ciang Kaina le Abel tona hun tembaw tua bei hi. Noah hun Babel tausang a bei ci uh. Abraham hun bangtung simna bei hi. Mosi hun thukham hun singlamteh bei hi. Hehpihna hun mi siangtho lakto bei hi. Gimlianpi hun Olive mual a Jesu kumte bei hi. Kum tul manna leitung halna bei hi. Khang tul manna bei nawn lo eternity sung lut to bei. Hih pen Omega. Hih lamah pen Alpha. Keimah Alpha le Omega ka hi ci. Eden huan nopsakna pen Eden huan sung mah bei pah in. Singgah nek ma-in ah nakpi takah Eden huan nopsakna. Singgah nek takteh nopsakna teng bei in ah pumpi nangawn tangguak a om kitel. Eden i khap na kici Eden huan thuciam pen Eden huan mah bei suk pah ci ni. Tuate Adam tung leikung bawl na ciah ding hi pen. Khap nen khat mah in Adam tunga sih theihna teptehna khap nen pen koi ciang kisi hiam cih leh kum 1000 manna bei dong pumpi sihna om ding. Kum 1000 mannate zong leimuat samuat mah om thei lai ven maw hi ciang. Hih pen Adam tunga kipia thuciam hi. Hih thuciam in ah ei singlamteh le second coming kikal ah om, ei hih lai-ah om ci leng maw, ei tungah hih thuciam in ah hong uk lai cihna hi, pumpi sihna hi ei. Noah tungah pia leuleu in ah vantung lam daktu sin bang na mu hiam? Sakhi tuihup mu. Sakhi tuihup na muh laiteng leitung bup tuicin ka tungsak nawn kei ding hi. Noah thuciam pen sakhi tuihup hi in ah hih ciang hih lam sakhi tuihup om nawn lo. Sakhi tuihup pen Noah tawh thuciam hi. Abraham tungah thuciam leuleu. Nang le na suan khak khempeuh keima mi kici ding hi. Keima mi le keima mi lo kiteteh nadingin ah pasal peuhmah suah zawh ni ngiat ni ta vunat ding. Vunatna thuciam pen Abraham tungah piak, tua pen khang 1000 dong ka mite vunatna tawh thuciam pia hi. Hih thuciamte pen khap nen hi. Mosi Kanaan gam hong lut ding takteh, Sabbath thuciam pia hi, Sabbath. Hong pai leuleu tua Sabbath pen dena cim hi lai. Pasian tawh kizopna khuang mial takteh Sabbath hong tat ahi. Pasian tawh kizom, tang ta lel a suang tawh den om, tang kei ta lel den om tuan lo. Tua takteh hih hong tat phot dih. Singlamteh pana David tungah thuciam piak, nang David keima tapa. David suan Jesu Khazih zong David tapa hong hi in ah, tapa za Jesu honpa, honpa san takteh David tapa a piak za in ah, ei hong awh lian in ah, tapa za tawh. Tapa za piakte pen Efesa a lian 1, 11 tawh Kha Siangtho tawh ciamteh. Ka mite cihte pen vunat tawh ciamteh. Hih lai pan vunat tawh ciamteh, lai pan Sabbath tawh ciamteh. Ka mite Israel te gengen hi in ah, vunat le Sabbath tawh kiciamteh. Abraham khang pan vunat tawh, Mosi khang pan Sabbath tawh ciamteh. Tuni a ei piangthakte pen ka mite hi lo in ah, tate, tapate hong kitat man ahi ve. Bang hang? David thuciam tawh hong awh in ah, David tungah Pasian in ah Samuel nihna a lian 14, 17 ah, nang tunin keima tapa na hi ding, kei na pa ka hi ding hi. Mawhna na bawl leh thuak khop tawh kong vua ding hi. Ahi hang nang tung pana ka liak, nang mai-a Saul kumpipa tung pana ka lakkhiat bangin nang tung pan na tapa za kong lakkhiatsak kei ding, ahi hang kong vua ding hi ci ei. Tua David pen Topan tapa setsan in, hih David suan sung pan Topa Jesu hong khang in ah, vantung pana ka it ka tapa ka lungdamsak, ka lungdamsak kici lai ve Topa. Tua tapa za ahi ve tua. Tua Jesu honpa gumpa sanga Jesu sawm takteh ei zong tapa za ma hong setsan pai in ah, tapate pen vunat le Sabbath tawh kiciamteh lo in ah, Kha Siangtho tawh kiciamteh. Efesa 1:13. Efesa 1:13 tawh Kha Siangtho tawh hong teptehna ngahte pen, hih lai pan tapa za leng in ah, gimlianpi khumphei, kum 1000 manna khumphei, khang 1000 manna khumphei lah i tan i tipi sung va lut to suk tapa za ahi ve bel. Tun zia hehpihna hong bei takteh, hih lai-ah Sabbath tumtawng, Kahla lian 2 a neu 9, Topan Sabbath nite beisak hi, hi phot dih, tawlngasak phot dih. Hehpihna hong bei takteh, hih lai Sabbath tumtawng hong kizom kik in, gimlianpi hong sungah hong zom kik in ah, kum 1000 manna dong lut to kik. Hih a tumtawng kizom kik pen Hebru a lian 4 a neu 9, Pasian mite a dingin Sabbath ni om lai a kici pen hih a tumtawng gengen ahi. Tuate kum 1000 manna, khang 1000 manna pen Hebru a lian 8 neu 8 ah thuciamna thak ci leuleu, Hebru ite, Judah mite, Judah mite tawh kisai a ka bawl ding hong tung ding hi ci. Khapnen kici Pasian tawh kiciamna, Pasian tawh a kikal mualsuang pen bangzah kiphut hiam cih leh Eden huanah kiphut pen Eden huanah beipah khat. Adam tung Adamic khapnen pen a nihna ci ni. Noah tungah sakhi tui zop khapnen nambat thum. Abraham tungah khapnen nambat li vunat. Mosi tungah hih lai-ah Sabbath khapnen nambat nga. Singlamteh tung pan Jesu Khazih hong pampai san le tapaza a gukna. Tapaza tawh eternity sung tung thei, piahtana lo. Hehpihna na bei takte gimlianpi hong kipan, tua gimlianpi hong sungah na tai nading uh Sabbath ni tawh a kituah loh nang thu ngen uh nei ve. Tua pana Sabbath law hong kipan kik inah kum tul manna dong lut to in pen Sabbath khat pan Sabbath khat ci-in. Hih lai-ah a cian lai Sabbath tumtawng pen ama mite adingin nipi ni nopsakna om lai hi. Hebru a lian 9, a lian 9. Hih pen kum tul manna dong kimang inah, kum tul manna kipat le khang tul manna gawm ding thuciamna thak khat. Hebru a lian 8, a neu 8 inah zom leuleu inah thuciamna bangzah Pasian le mite kikalah mualsuang bangzah na hiam cih leh Adam tung pan khat. Abraham tung pan, Adam tung pan Eden huanah mualsuang masa bei. Adam tungah nih. Noah tungah mualsuang thumna sakhi tui hup. Mualsuang lina vunat. Mualsuang ngana Mosi tawh kiciamna Sabbath. Mualsuang gukna David. David tapa Jesu Khazih khang ciamtehna lai inah tawh khang hong kizom inah Jesu sunga i om takte David tunga tapaza tawh i hong kiciamteh in tapaza peuhmah pen vunat tawh la ciamteh lo, Sabbath tawh ciamteh lo, Kha Siangtho tawh kiciamteh. Efesa 1:13 ah. Tua ciangah ei pen Pasian mi hi lo, ei pen Pasian ta. Tuate mualsuang gukna man. Hih Kha Siangtho neite amau lampi hi inah hehpihna an bel gimlianpi hong kipat takteh Antichrist tawh kisual ding pen Judah mite hong kisual kik ding hi. Tua hun takah na tai nading uh le Sabbath ni tawh a kituah loh nang thu ngen uh cin gimlianpi hong kipat le hih lai Sabbath tumtawng kipan kik in hih Sabbath tumtawng pen Hebru a lian 4 neu 9 gen in hih sungah a zat ding uh bylaw pen Deuteronomy a lian 24 sungah a veka kigen maw. Hih pen kum tul manna dong. Kum tul manna a kipat takteh hih a dawn dinga thuciamna thak khat khang tul manna tawh zom inah eternity sung lut nadingin pumpi sihna inah eternity sung tun lo khat. Sakhi tui hup in hong tun lo nih. Vunat in hong tun lo thum. Sabbath in hong tun lo, kipehsuak mah si le hong tun lo ahi ve ciang. Singlamteh tung pana i ngah Kha Siangtho tawh hong kipia thuciam tapaza bek inah Pasian tawh gamluah khawm ding ahi sung hong tun. Tua takte lai hih lai kizom kik la hih ciang bek tung. Hih pen khap nen kici ahi ve thuciam. Khap nen. Hih khap nente pen thupi a sa pawl in, thupi a sa lo pawl in ah, David tunga a piak tapaza pen en i ngah theih nadinga Topa Jesu pen David tapa Jesu Khazih hong kici in, tua Jesu sungah i om takteh ei pen tapaza a hong awh lian in ah, tapaza piak nak le Sabbath-te, vunatte tawh ciamteh lo, sakhi tuihupte tawh ciamteh lo in ah, Kha Siangtho tawh ciamteh. Hih Kha Siangtho teptehna i ngah nak le hih lai pana tawntung hun sungah gamluah tosuak thei. Hih tawntung hun sungah gamluah tosuak ni a lampi pen tapaza bek lampi om in ah, a dang thuciamte Lai Siangtho sung om zeizai napi in ah eternity sung tung lo ahi ve. A kitel hiam uh le? Tua dan hi. Kitel mate. Tua ciang Rom a lian 8 a neu 9, Kha Siangtho na neih kei nak uh le Khazih mi na hi kei uh hi. Ci ngiungeu mawk ahih ciangin Khazih mi lote Khazih in ah gam hong luahpih khol kei le zong khasiat loh ding mai ding ahi. A kitelna guai. tel ei sia. Tu ci dan hi le. Sabbath ni bei pen ya bai a Babilon gam a saltanna pan a Sabbath bek bei lo na pawi lian sagih teng zong bei, siampi lai khempeuh a zong pan a siampi lai khempeuh zong tat, David kumpi lai dynasty khempeuh tat, Jerusalem khuapi pen gammang tawh lak suak, Topan tua ni Sabbath ni beisak hi. Ken bel a bei le om nawn lo kituak len um ing. Ka ngaihsun khial ding hiam? A dang om lai hiam maw le? Na kim ta hia sia, dotna nih, nih om lai. Ci lai o, kim to lai o. Oh. Ina, ya, dena Mangmuhna a lian 14 khatna, tua mite taltangah Tuuno le a Pa min kigelh hi ci. Tua a dotnop pen ah a Pa min pen bang hi ding ci. Pasian in min mal tampi tak nei, mal sawm mal giat nei. Elohim hi zel maw, Adonai khawng hi zel, Jehovah khawng hi zel in ah, tua koi sawn mal gelh hiam cih telkhol keng. Tua taltang neite tawh kimu leng kitel vak hi. Tua ciangin a yak khat in ah, Judah siakai uh vangam a tung ding hiam ci. Topa Jesu in ah, ha? Topa Jesu in bel a nu gil sung pan piang kei leh hoih zaw ding a cih paite bel hampha om lo kai ve tua bel. Nu gil sung pan piang kei leh pha zaw ding hi a cih pai mawk in a ban ngaihsut khak nawn kei ve. Vai dang om lai hiam maw le? Bang cia? Topa Jesu pen Honpa, Honpa ka san hi. Bang ka hi hang, Kha Siangtho pen tan lo ding hi. Bang hang hiam cih leh singlamteh tung Topa Jesu hong tan khin. Sisan in a mawhna khempeuh a maisaksa hi. Adam le Eve a kipan mawhna khempeuh a hi na. Tua a bana khempeuh ama hi. Tua hi ciangin bangbang ka hi hangin ah Kha Siangtho tan kei in a ci ngam velvel om ahih ciangin ah a muanhuai na diam? Kei bel tua zah pen muang lo. Tua a kong tua ci. Bangbang ka hi hang Kha Siangtho tan kei in a ci ngam valval om mawk ahih ciang, ken muang lo ka hih ciang kong tua ci. Nang na muan leh sia khat na hi teh zong muanpih ngam ing. Zong Pasian mi a khat zong mu. Jesu Khazih Honpa hong paisan leh ama Kha Siangtho sung teng hi ven maw? Tua Jesu Khazih ka sungah ka neih Jesu Khazih Kha Siangtho in ah bangbang ka ta zong, bangbang na ta zong na tan kei ding hong ci kha hiam, tua thupi mahmah dei ve. Tua takteh a Lai Siangtho sungah om lo pen bang hiam cih leh pianthak khit takteh bangbang mawhna bawl hong gupna tan kei ding hi. Lai Siangtho sung om lo khat. Mawhna na bawl sen gupna na tan pahpah ding hi zong om tuan lo ve ve. A om tuan lo tegel tawh kalkak a thu kigen hi in ah, Lai Siangtho in tua dan a gen lo hi in ah, Tapa nei mi nuntak tawntungna nei hi khat. Tua Jesu a neite in Jesu deih teng mah deihpih lel ding in ah, den a i gensa mah singlamteh pua kawm a Jesu nungzui kawm a zu thawl palen tawi nei khut awng lo hi ve. Bang cih ding tua? Bangbang ka ta, bangbang tat pen bangte hiam? Hi pah hi ve. A bangbang Jesu Khazih Honpa hong paisanna gupngahna pen bangbang tat theih nading laisen dan hi lo hi ve. Kei pen khuavak ka hi. Pa Ta Kha Siangtho. Dawimangpa pen khuamial hi. Tua hi ciang khuamial gamtatna khempeuh pen dawimangpa hi. Khuavak gamtatna khempeuh pen Pasian ahi mah. Khuavak gamtatna i cihte, lungsim gamtat, gamtat, biakpiak, hoih khempeuh, hoih lo khempeuh dawimangpa hi teh. Tua Topa Jesu a hi peuh le, hi pah hiau lo ding hiam? Pasian deihna bangin na gamtatna uh leh Topa Jesu in hih laitakah ka kiangah ka tup nupite, nungakte, naupangte, ka sanggam, ka nu ka pate hi. Pasian deihna bang hanthawn thei. Ci zia vai kan maw. Pasian deihna bang. Tuiphum ka dong ding hiam? Tuiphum ka gamta ding ci te dong. Lai Siangtho i gen lohpi khat a kibuaipih hi in ah, bang hiam cih leh, pianthak khit tak ciangin ah bangbang mawhna ka bawl hang ka um a tan kei ding hi, cih pen Lai Siangtho sungah na pianthak khit takte bangbang na tan zong, gupmawhna na bawl zong na gupna tan kei ding hi, Lai Siangtho sung kigelh lo khat. Na pianthak khit takte mawhna peuhmah na bawl thei nawn kei ding hi zong la kigelh tuan lo e. A kigelh tuan lo kikal a kibuaipih leltak hi in ah, tua pen ki-uang gen lo kha in ah, 78 kum lai-a sibem sibiak in kikhakna tua hi ve. Bangmah kimang lopi khan i gam buaisak mahmah lai zong. Topa Jesu in tua ci lopi. Kei zong umte in ah, bang ci a, nuntak tawntungna ngah, sihna pan paikhia, nuntakna tung zong kiciamteh hi. Ciang bek in ah, a Jesu in pa um pa sanga mawhna bawlbawl lai ding cih pen Jesu in mawhna bawlbawl lai dinga hong gup hi khol loin maw. A yang mawhna bawl thei nawn lo ding cih la hong kamciam lo. 12te a tel laitanga Jesu nial ding pa a theih khol ma, a theih veve ma mawhna bawl thei nawn lo dingte 12 kitel hi tuan lo. Bawl thei lai lua, Peter bang thum vei bang nial. A yang Topa Jesu in ah a kisikte maisak lah nei lo. A yang Judas Iskariot bel kisik sam in ah, a mawhna pen Jesu tung pulak loin singkhuam tungah kikhai in singkhuam tung tun mawk in a mawhna a mai kimai lo. Na nu gil sung pan piang pen hoih a ci a maw. I pianthak khit takte mawhna bawl thei nawn lo cih om lo ei ve den a, Rom a lian 7na sung sim leng a, Rebekah gil sungah Esau le Jakob a kipai khawm. Kitawng den kei. I kha mi khat le i sa mi khat kitawng den e. Lungsim khentel theihna tawh i api belbel a gualzo hi leltakin ah. Tua koi zaw tha pia ding hiam tua in. Tua mawhna hong bawlsak, i laidal sung omte mawhna lamah gupna ngah nai lo, mawhna vang pana suak nai lo ten mawhna bawl ding a na luai lo. A yang mawhna bawl thei nawn cih la Lai Siangtho sung kikham lo. Na bawlbawl hang gupna na tan kei ding cih la hong kham tuan lo ei ve. A kikham, Lai Siangtho i gen loh tengelgel a kibuaipih hi lo. Topa Jesu a siangtho pumpi tawh pai ding a lamen mi khempeuh in Topa siangtho bangin amau pumpi ciat siangtho sak hi in ah, vai khempeuh hong dawn hi ciakin a ngaihsun kei. Mawhna i bawlbawl hang phatmawhsak loh nading, pa mi sian dan hang gupna san loh ding ahi ve. Tang lo ding ahi ve. Na khuavak uh tang sa cih pen kisam ding ahi ve. Cih dan. Dotna dotna hi lel ei maw guai, i deih i dotnop bangbang dot thei kham om lo hi maw, dotnop bangbang dot thei ei tu laitak maw. Tua dinga zan nia zong i pulaksa in ah na dotnop nak om leh zumhuai lo, lauhuai lo dong ding maw, kidot theih luat ei guai, dot ziahziah ding. A dong nuam na om ziahziah la dot thei ei guai. Dena kidong khat hong renew kik hi leng. Tua Solomon la sunga a lian 6 sunga cih khat pen zan ni maw, zan hal khat in maw, khat za kha mah veng aw. Ina, ka zakna tungtawnna hi a, nekkhop nekna pen nipi kal khat hi zaw, ni masa ni ina nekkhopna kibawl hi. Cih pen Solomon la a lian 6 neu 4 pan 8 kikal ah ci vat mawk na hi ve. Ina na cih tak ciangah kei zong inn pana Lai Siangtho ka sim a leh tua dana na gen lo dia na cih dan kei khat a, nungak le tangvalte ki-itna la a kigelh suk hi napi hang nang hih lai-ah nung hilh tak ciangin ah ka na ngaih takteh tua nekkhawm nungzuite in ah nekkhawm a nek hun uh pen nipi kal khat khit zawh ni masa ni in ah nekkhawm uh hi ci khat. Nung behlapna tua kammal na zatna Lai Siangtho mun na mat pen Solomon la sung mah hi lo hiam ci khat. Kei dotnop tuam khat hi lai e. Solomon la sung nekkhawm omna thei keng a. Ni masa ni ta a nekkhawm bal nen uh cih bel om ai ve maw? Tua pen Sani ni cih le Sunday ni ci a lo lo in ah Mangmuhna lian 1 neu 10 ah Topa ni ci ngiat ahi ve. Tua Topa ni ding pen AD 325 kum taktak Constantine kumpipa tapidaw hong suah tak ciangah Sunday a hong lo mawk in tapidaw suak ahih ciangah tapidawte zat ngei teng zang napi in a lawh nite a kibangsak nawn loin en tua teng pen tua kawmte suan calendar pen Pasian vantung pana pasal a hong khak zah a i tuat luat ciangah Lai Siangtho tawh gen hak ahi ve. Kong zon na pa sia tua lo hi mai na. Tua nungzuite na ne ko ne ko ne. Lai Siangtho mun ko lai mun a ke en hian sia ka dong lo zo ve mo. Ni masa ni. Ni masa ni. Topa ni ahi ve tua. Mangmuhna lian 1 neu 10 ah Topa ni ta a nekkhawm neu. Tua tak Sunday, Monday cihte kilo nai lo. Sunday, Monday te bel AD 325 hong piang pan hi na. Tua ma in Topa Jesu vantung kahto khin tham. Nekkhawm ni man nawn lo dei ve leitungah tua bel. Tua takte in bel kha simna in nei hang in ah. Topa Jesu in nekkhawm a bawl bel leitungah kum 30 nuntak sung khat vei bek a nek ahi ve. En bel, the Lord's Supper ci-in zingsang lamah ni bilbil. Supper khiatna la nitak an cihna hi vanglak. Tuate a tumbu bua nawm sawmsawm a kisem simpi a ni ciang ngaihsun kai. The Lord's Supper, Supper pen nitak an hi ve. Bangci a nitak an pen zingsang a ne hiam? Tuate ken khat vei Sia Pau khat in ka dong ngei bang hong dawnna la cian nawn kei vengin. Supper khiatna nitak an napi in bangci a the Lord's Supper pen zingsang lamah ne hamtang hiam ka cih ka dawn, ka dot ngei khat om ei. Hong dawnna la tel nawn kei vengin. Kei bel hih thu ah man kei a ci hi keng in ah, a bang a paizia tel lo a ka dot tang hial hi in ah, hong dawnna tel nawn keng. Tua takte kha simna, kha thak simna cih khawng tua bel a pawlpi zat ziazia zong hi in cin mawhsak gawp luat zong om tuan kei in ah, a Lai Siangtho zong hih bulphuh cih bang om tentan tuan khol kei. Ai le a dang om le, om dia le dong ziazia lai ne guai, hih bang hun hoih hun phai ngah ding haksa i teh. A khol lo maw? Sia pan za kei kha leh. Hehpihna tawh sia, hih Mangmuhna lian 9 neu 8 pan 10 kikal maw? In ken hong sim ning in ah, a sam uh numei sam tawh kibang a, a ha uh humpinelkai ha tawh a kibang hi. A awm uh sik awmdal tawh a kibang pianin tuam a, a khazap uh a gingte pen gal kido laitakin sakol in a kaih leng tampite gin tawh a kibang hi. Mommai bangin mei nei-in mi deh thei uh a, tua a mei uh tawh mihingte kha nga sung ginsak theih nading thu a nei uh hi. Tua kikal, bang a deihna cih tel nuam ing ei sia he. Mangmuhna lian. Mangmuhna lian 9. Mangmuhna lian 9 a neu 8 pan 9. Pengkul ngana le kuampi thuk thu hi na. Gim lianpi hun sunga kan pianzia ding teng, leitung mite nuntak dan le a piang ding teng pen symbolic language vive a kigen hi in maw. Mangmuhna bel symbolic language vive tam ei. Tui sung pana pusuak sang cih mah, lei sung pa pusuak sang cih mah om in ah. Hih lian in ah hong phih theih lian keng in ah, sahang bang nam nih om ahi. Ki 10 na nei tuak si, khat pen tui sung pana pusuak sahang, khat pen lei sung pana pusuak sahang, lutang sagih tuak nei, ki 10 nei, khat tungah numei gilo khat tu, tua numei gilo nu in ah khamhai tawi, a khamhai sungah si a dim a om. Tua pen bang teng gen hiam cih Lai Siangtho hilhcianna sungah kei tel dan a ci leng, lutang sagih pen tua leitung buppi continent sagih teng hi in ah, a sahang pumpi pen hih leitung planet buppi i symbol dan a gen in ah, tua takte lutang sagih pen tua continent sagih buppi, tua continent sagih buppi tunga thunei lai ding pen ki 10 poto lai pen common market gam 10 teng hi in, tua teng pen ni khat ni tak cianga Batazi lam pana thuneihna in a hawl ding ahih cianga numei gilo khat in haw, numei himhim bel false doctrine khempeuh, apostasy, false doctrine khempeuh i symbol hi in, tua panpih dinga sapi tuamtuamte hong la ngai ve maw. Tua in a cih sapi tuamtuamte tua, anci khai sapi tuamtuamte hong lang in a, ki li nei khat poto sawn lai cih mah, humpi in sikha nei, vompi in a nakguh tang li pet cih khawng, sahang hi in kam khin lutang li nei cih khawng, tua na cih teng pen tua sahang ki 10 nei, lutang sagih nei beel pawl teng mah hi in ci a, ken a ciamteh kai ve. Bang lian pen gen hiam cih a tiah ciah gen theih lo na pen amah symbolic language vive a kigen hi na, tel siang lo vive. Nang dot dan kong dawng thei kei kha zong tua dan kei tepteh, a lom a huam pia kei tepteh dan hi. Tua 2017 kum October kha ni 30 kim tengah leitung bup ah, Martin Luther in a, RC-te kiang panin a taikhiat zawh kum 500 cin kum in a, pawlpite, pawlpi kua, pawlpi kua, pawlpi si lo, RC zong a pa, ei Protestant-te zong a pa, kigawmkhop kikna om cih pen, tua pen koici kigawmkhop, RC-te tua koici kigawmkhop kikna nei a, koici lampi kisiau hiam, tua thu khat thei hiam? Ecumenical Council pana a vaihawm uh in a, tua pen WCC, RC-te zong a bishop-te uh micing kah, delegate kah ciang bek hi in a, kigawmkhopna taktak letmat thuh ding Pope in phal lo ahi ve. Tua dan hi. Kipawlkhop theihna khop, a kilawmkhop ciang kipawl lel ding. Cihna ciang letmat thuh a kipawl lo. Micing kah thei, letlaci tabaw tawh maw, observer dana kahsak theihna cardinal-te. Ahi zong tua pen Pope John Paul VI in a, 62 kuma Vatican Council pana a khuan a piuh bek hi in a, tua nungsanga ten bel Pope John Paul VI i policy paipih suaksuak maw, paipih suaksuak nawn lo cih bel kigen thei lo. Tua taka Francis pan bel kilemna ding lamsang bel deih bilbel ven ahi hang, Orthodox-te khawng tawh, tua takte Greek Orthodox-te, Protestant-te khawng tawh kigawm theihtheih ning bel hanciam uh hang, letmat thuhna taktak om lo. Tua a kigawm theihtheihna dinga Ecumenical Council le Vatican Council in a huaihuai kei sam ei maw. Cihnopna a wiphan ten One World Church suak ding. Leitung a pawlpi bup khat bek suak ding cin. Tua pawlpi bup khat bek suak ding pen a tawptawpna dena sang pum khat a ding ding. Khat bekin biakna thu tawh hawl ding. A thunei dinga ki 10 khawm, market gam 10 tena vaihawm ding. Cin tua ki 10 le Mangmuhna sunga milimpi a keng kheme 10 a kibang hi cin a, tua khemete pen sik le buan kihel kheme a nei in a, bangmah hun a sik le buan peuhmah i lum khopkhop a kimat ngei lo ahih cianga, tun tua khawm market gam 10 cihte zong zi tawh ta tawh kikop a kimat nading vaihawm ta le lungsim kipua thei mahmah lo pen, dan zila kheme, khepek pen sik le buan kihel khepek a nei. Bang mana sik le buan peuhmah kilom khawm thei ngei lo. Tua chia ni ei ve, tua common market gam 10 ten euro nguai zang in a, common market ah euro nguai zang in a kilom lom le hanciam ta le lungsim kipua thei mahmah lo. Cih a ci ni a ni hi phot ei ve tua. Nang cihsan a dawng kha hiam thei khang. Daniel sung hi maw, kina bangci, nang na khia hiam hi, hun khinna sungah lampa zum a nai kei ve cin. Daniel in 7 a neu 25na, amah pen Pasian langpang, a sang pen Pasian langpangin thu gen dinga, Pasian mite a bawlsia ding hi. Amah in amaute biakna tawh kipawl thukham le pawi bawlna hunte khelsak ding hanciam dinga, Pasian mite in ama khut sungah kum 3 le lang om ding uh hi cih pen bangci khiatna nong nei a sia. Gimna lianpi pen kum 7 hi phot in a, tua pen kum 3 le lang tawh kikhen cih dan. Kum thum le lang masa pen an ci khaih pen ngeng cian ci a tuh tong pai ding in ah nakpi taka si zong zong bawl ding. Kum thum le lang na tak pana thu ciam hong laih ding in ah ama milim siangtho pen na mun hong suang ding, tua besak ding, tua pana sisan tuannate kum thum le lang mang lu hong zui to ding in ah tua gim lianpi hun sunga a piang ding thu teng symbolic language tawh sahang gilo cih mah tuamtuam, humpi cih mah tuamtuam a gen tohna hi cin ciamteh ngei. Kum thum le lang masa bel si zong ci a tuh tong pai ding. Nakpi taka thusiam lua ding. Kum thum le lang na pana tua van kim lai gal kidona pana Satan gual le na leitung kikhesuk in tua Satan gual le kikhesuk pa pen siangtho pen na muna kitung milimpi sung pana hong pau ding, tua pana 666 tawh hong kibuai to ding, sisan tuanna lianpipi hong om to ding, tua sunga gamtat siahuai ding teng le leitung thusiahuai ding khempeuh pen sapi gilo tuamtuamte symbolize a genna hi ciacia a loma ciamteh kai ve. Nang cihsan a dawng kha hiam ah? A vai dang om lai hiam leh? Tua ding pen, a sang pen Pasian langpang ding pan cin a, tua pen dawimangpa tanglai Lucifer a gen mah, sawk ve te mah tua sia. Ahi lo, amah leitung kikhesuk ta. Gim lianpi hun sung pana kikhesuk ahi va, van kim laitak panin ah leitunga kumpi sem ding an ci khaih kumpipa hi mawk in amah bek biak ding ut lai. Te hi a, hi lai khat a Mangmuhna lian 13, a neu 18na, hih thu ah pilna om hi. Pilna nei mi in Psalm nambat sim ta hen. Bang hang hiam cih leh mi khatpeuh min, mi khatpeuh i nambat ahi hi. Tua nambat in 666 ahi. Mi khatpeuh i nambat hi. Mi khatpeuh ciangte a bang kua mi dia, Lucifer mah ngawl ding maw, kua mi hi mawk ding a? A mi kuamah hi hi cih kiai tuamteh thei lo napi in ah pawlpi tuamtuamte in kifaihna panin ah bang zang hiam cih leh a diakdiak Seven Day te bangin day signs of the time te sungah RC-te ngiat hi, Pope pa ngiat hi ci vingving ahi. Pope pa ngiat hi, leitung bup one world church a suak theithei ding a, a bawl khit takte amah a tung hong tu ding hi. Tua numei gilo, Babylon numei nu pen Pope pa ngiat hi ci amau kawk vilvel a, hangsan taka signs of the time te sung khawng gen ahi. RC-te leuleu in ko Pope ka teel huang numei teel ngei kei ung. Tua sangsan tunga tu numei phensan nu bel Seven Day pawlpi a phuan nu mah, Ellen White mah hi zaw hi. Tua Ellen White in ah Judah mi hi lo pipi, Judah mi ka hi ci-in kinei in ah Sabbath peuh tangtawm mawk in a Mangmuhna sungah Pasian biakna innpi sungah siangtho penna sung ka lut a, Mosi tunga piak suangpek hong lak a, a nambat lina datmei thu bang Pasian in ah khuavak khat tawh "Remember the Sabbath to keep it holy" a cih kawk ahih man Sabbath tan ding hi a ci nu pen Judah mi lopi a Judah mi a kineih tua nu pen sangsan tunga tuang numei phensan nu hi a ci uh hi. Amau tua gel pen leitung maitang tunga volleyball benga kimawlmawl laitak hi in maw, a laihawmte sim le. Amau biakna thu a kimawlna hi phot dih tuate bel. A yang Lai Siangtho sung mi khatpeuh tua sang nambat hi cin. Mi khatpeuh bel sang nambat tua 666 ding ngawh ning ci leng bel tampi tak kingawh thei ahi ve. Daniel lian 7 neu 25 a sang pen Pasian langpa, pangpa, pa ci mawk tai singa. Dawimangpa ci lo na. Pa, mihing khat pa, tua dek ciang dena Mangmuhna tawh kituai leng, kituai thei tam nang bangci na ngaihsut hiam ci idea. Kituai thei ding ahi ve, bang hiam cih leh amah a symbolic language cianga hi lian hi cia kikawk siang thei lo bek hi in ah. Tua numei gilo phensan nu bang bel Ellen White cih vingveng mawk ding a la, a Lai Siangtho in ah Ellen White la ci lian tuan lo a, yang a siat ten, siat vingveng kei mawk. Pope hi zaw hi a ci ten la, Pope in ah leitung bup one world church a uk ding a, tunga tuang ding a ci ten, ci vingveng kei mawk in tua bel tawmkhat biakna thu a volleyball betna hi in maw. Tuate a siangtho lian a gen theihna om lo na, a yang 666 bel mi khat ciat, 666 a ngah tampi tak om thei ve. Nehru, Keisa Nehru in zong 666 ngah hi ve. Tua tak ciang Pope lukhu tunga hih lai-a title Vicarius Filii a kici Latin kam tawh a kigelh in 666 mah ngah hi ve. 666 a ngah bekbek pen kei teptehna bang mi giat bang om in a, a yang Antichrist kumpipa lian ding bel mi giat teltal ding lo ahi ve maw, mi khat bek mah ding zel ahi ve. Tua kikal a kigengente bel tawmkhat biakna kifaihna pian hi lel in maw. Seven eight ten la Pope ngawh vilvel. A seven eight ten, RC ten la Ellen Gulwai hi. Sangsan tunga numei phensan tunu bel midang kisiat thei kei. Ko Pope ka teel uh hang numei teel ngei keng ci hi na. Tua ngel pen tuni donga volleyball benga la bawl den kei. Ai. Lungdam ei, Pa Mung bel hampha ei maw, man tampi dong kha hampha peuhmah ei, Pa Mung. A tawptawpna bel ei zak nop bel tuate hi lo in, deihtaka mi khat Jesu khe holmpa sang dingin pulpit mai khitui naptui tawh kidiah pikpek a kiapte bekin a za nuam hi na. Tua leitung thu tawh doctrine tawh bylaw teng tawh volleyball beng den keite thu bel kei tam zong del khol kengin maw. Lungdam hang ei le. Na dot nop velvul om lai a le, hun sak dia le. Sia Kap ciah nuam ta ci. Tua le siamanu sia na dot nop khawm lai, siamanu hun pia pak nei maw. Ding ziahziah lel bo. Hun khak ta ni mate. Zing ciang khuang vak kik ding hi. Zing ciang khuang vak kik ding ci. Lungdam mahmah. Hih hun sung khempeuh Topan ompih, siapa zong gim mahmah. Hi napi na. Nuam e. A le ngalte sit vet lo nuamsa ngiat maw. Dotte zong lungsim sau tak ang dawng nakpi takin i lungdam, siapa Topan thupha hong piaksak ta hen. Lamlak a hong pai den, hong paipih den. Siamah Nu Vung zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Ina, tuni a nunung pen hi ta ahih manin ah, bang ci ding hia. Themcik khat maw, themcik khat, itna lahna ci ni maw. A niang phan man ding ci-in ah Sia Kap in hong piaksak leh ciang ei, Sia Kap hehpihna tawh a mai-ah hong pai hen la. Amah khuazan ta a sa penpen. Nang pe nuam mengmeng hi zaw. Halleluiah. Kei ding maw nong piak ding? Halleluiah. Mang neu hin teh. Topa in a thuk kik nang dawm kei ta hen. Nu Vung ci ei. Nang khuazan sa na te ciah pah vingveng uh tun man ci.